Jadi untuk fetal Doppler yang sangat murah ini, harganya ekonomis, cuma di bawah 200.000. Ini cocok banget buat bunda-bunda yang lagi hamil dan ingin memeriksakan kesejahteraan dan kesehatan janin sendiri di rumah dengan mengetahui normal dari denyut jantung janin, yaitu 120 sampai 160 kali per menit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai semuanya, kembali lagi di channel aku Rizka Kakak. Nah, kali ini aku mau unboxing sekaligus review fetal Doppler. Nah, ini dia paketannya. Ini fetal Doppler aku beli di Shopee dan harganya itu di bawah 200.000. Oke, untuk kalian yang baru ketemu sama channel ini, jangan lupa subscribe ya, like, comment, and share ke teman-teman kalian. Nggak usah lama-lama, kita langsung aja buka paketannya. Oke teman-teman, jadi ini adalah paketan Dopplernya dan ini gelnya aku beli secara terpisah. Terus kita langsung buka aja dalamnya seperti apa. Untuk packagingnya, ini kardusnya lumayan ya, warnanya pink, menarik, dan tulisannya itu tulisan Cina, jadi nggak ngerti nih bahasanya apa artinya. Jadi seperti ini fetal Dopplernya. Ini mereknya Bang Lian, bungkusnya warnanya pink ya, lucu. Terus ini menggunakan bahasa Cina, jadi nggak ngerti nih apa artinya ya. Oke, kita langsung aja buka isinya. Yang pertama ini dapat buku, ini sepertinya buku panduan dan petunjuk penggunaan. Tapi di dalam sini menggunakan bahasa Cina, teman-teman, jadi nggak tahu ya, untuk menerjemahkannya itu saya tidak bisa. Terus ini ada kartu apa ya, ini quality control kali ya. Terus ini adalah fetal Dopplernya. Nah, terus di sini ada baterai cadangan. Ini udah dapat sama baterainya ya teman-teman. Udah gitu aja isinya. Oke, kita langsung aja lihat bagaimana caranya. Nah, ini masih belum terhubung, jadi ini dihubungkan dulu ke sini. Jangan lupa tas bawahnya ini jangan sampai keliru. Kalau keliru nanti nggak bisa masuk ya, sampai bunyi cetak. Nah, ini layarnya seperti ini. Ini sensornya untuk mendeteksi denyut jantung janinnya. Ini ada tombol power on off. Terus ini volume untuk mengecilkan dan untuk membesarkan. Ini ada speakernya sebelah sini ya. Untuk bagian belakangnya, nah ini bagian belakangnya ini keterangannya juga menggunakan bahasa Cina. Jadi nggak ngerti ya apa itu maksudnya. Terus ini tempat baterainya. Coba kita pasangkan baterainya dengan menggunakan baterai yang sudah ada. Nah, untuk masang baterainya ini jangan lupa plus minnya jangan sampai salah supaya alatnya berfungsi dengan benar. Nah, setelah itu ditutup. Oke, nah ini plastiknya aku nggak suka, langsung buka aja ya supaya tidak mengganggu. Ini untuk on off nya tinggal pencet aja. Ini sensornya itu banget ya, belum dipakai ini udah kedeteksi, padahal ini cuma suara aja. Nah, seperti itu. Ini untuk tombol volumenya, untuk pengeras lebih keras, dan ini lebih dikecilkan volumenya. Oke, kita langsung aja coba ke ibu hamil aja ya, supaya lebih jelas cara penggunaannya. Oke, sekarang kita akan coba pakai Dopplernya. Nah, pertama kita kasih gel aja dulu di sini. Jangan lupa untuk menentukan
letak punggung janin supaya terdengar dengan jelas ya. Nah, ini pencet tombol on-nya, on off-nya dulu. Kita di on. Nah, kayak gini nih kalau misalnya kita masih belum menentukan letak punggung janin, jadi agak susah. Kebetulan ini saya coba pada ibu hamil usia kehamilan 16 minggu. Coba kita keraskan volumenya. Ini jangan sampai tertukar sama bunyi bising usus ya. Nah, ternyata nih teman-teman, setelah dicoba langsung ke ibu hamil, fetal Doppler merek Bang Lijian yang dari Cina ini gak begitu bagus suaranya, sangat kasar. Tapi untuk di bawah harga 200.000 ya cukup lumayan. Jadi kita bisa dengerin denyut jantung janin sendiri di rumah dengan harga yang sangat ekonomis. Nah, Doppler ini bahannya semua dari plastik ya teman-teman. Ini layar monitornya pun juga seperti berbahan plastik dan bukan dari kaca. Terus ini juga untuk penggunaan fetal Doppler pada ibu hamil usia kehamilan 3 sampai 4 bulan. Kayak yang aku pakai sekarang ini, fetal Doppler ini kurang begitu jelas untuk mendengar denyut jantung janinnya ya teman-teman. Nah, yang paling penting itu adalah ketika kita menempelkan stick sensor ke perut ibu, pastikan itu tempatnya di titik puntum maksimum atau di daerah punggung janin supaya lebih cepat dan lebih jelas suara denyut jantungnya. Jadi nggak lama-lama kayak aku ini. Seperti ini ya bunyinya. Jadi normal denyut jantung janin itu ada 160 sampai 120. Nah, ini bunyinya normal. Kebetulan ini nggak terlalu keras karena memang usia kehamilannya masih 16 minggu. Jadi masih kurang sensitif. Nah, ini yang perlu diketahui ya, kalau fetal Doppler ini bekerja dengan mengeluarkan sinyal ultrasonik yang akan menangkap pergerakan apapun yang ada di dalam tubuh. Misalnya seperti denyut jantung ibu, pergerakan aliran darah, gerakan usus, dan yang lainnya. Jadi untuk kalian yang pengen banget untuk menggunakan alat ini, paling nggak berkonsultasi dengan dokter kandungan sebelum memutuskan untuk membeli alat ini. Apa saja sih sebenarnya manfaat penting untuk pemantauan denyut jantung? Yang pertama, untuk memantau kesehatan dan perlindungan janin atau calon bayi, sehingga jika terjadi sesuatu seperti denyut jantung janin semakin melambat, hal tersebut dapat menjadi sinyal untuk kondisi bayi yang kurang sehat. Kemudian yang kedua, perlindungan kesehatan untuk ibu. Jadi nggak hanya untuk perlindungan janin aja ya, tapi juga untuk sang ibu, karena kehamilan yang berisiko tinggi juga akan mengancam kondisi kesehatan ibu. Nah, dengan memonitor denyut jantung janin akan dapat diketahui secara berkala untuk perubahan denyut jantung per menit berdasarkan usia janinnya. Kemudian, reaksi yang lebih baik dan lebih cepat untuk mendapatkan perhatian medis ketika denyut jantung janin berada pada kisaran yang tidak normal. Jadi untuk fetal Doppler yang sangat murah ini, harganya ekonomis, cuma di bawah 200.000. Ini cocok banget buat bunda-bunda yang lagi hamil dan ingin memeriksakan kesejahteraan dan kesehatan janin sendiri di rumah dengan mengetahui normal dari denyut jantung janin, yaitu 120 sampai 160 kali per menit. Alat ini rekomen banget. Dan untuk mendapatkan suara yang lebih jelas, kalian harus menentukan letak punggung janinnya supaya hasilnya bagus, jelas,
dan akurat. Oke teman-teman, sampai di sini dulu video dari aku. Semoga bermanfaat dan sampai jumpa di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.